Os wyt ti'n dod o Gaerdydd, pam wyt ti'n swnio fel gog? Elin, ti'n meddu jyst gofyn pobl pam wyt nhw'n swnio fel gog? Hey! Right, Rhyng-Gol 2022. Mae'n bwysig bod ti'n pigo'r clique cywir I wario next 48 hours gyda. Clique? O ie man, mae'n bwysig bod ti'n pigo clique. Yep, so mae gen ti'r rugby boys a'i girlfriends. Meddwl bod yn hard, ond dyn nhw ddim. Unwaith, wedes I wrth un ohonyn nhw bod mae ganddo fe toilet paper gwaelod esgyda, and then he told me to suck him off. Yn tempted. Ffermwyr ifanc, peidiwch a dechrau convo gyda nhw. Literally methu deall gair maen nhw'n dweud. Royal Welsh. Oh, shit. Cymdeithas y iaith Gymraeg. O, falle na I ymuno â nhw? Na, mae hwnna'n social suicide. Cario'r iaith, but don't be a freak about it. O, hogia'r band, ia. Meddwl bod nhw'n Candelas, ond maen nhw'n really yn mega. Pwy yw hwnna? Exactly. Theatre kids. Gweud wrth nhw bod penblwydd ti heddiw. O, haia, fy penblwydd fi heddiw. Penblwydd, hapus I ti penblwydd, hapus I ti, hapus I ti. Pwy di nhw? Na, ti ddim eisiau mynd gyda nhw. Nhw di'r crachach Cymraeg. Hi di Elin Jones, future Plaid Cymru representative. Really? O be arall lle di allan o braf yn y Cymraeg a gwleidyddiaeth? Oh, turns out Dafydd Iwan yw godfather hi. Wel, tas ni ddeitha ddwy fod Dafydd Iwan yn rhan o'r maffia? Cerys Matthews. Not to be mistaken for the Cerys Matthews. Claim to fame hi? Rhannu enw gyda Cerys Matthews. A dad hi oedd prif lenw'r Steddfod 2000. O, be oedd ffigen o fe nawr? Fresh Prince of Blaenau Ffestiniog. Blodeuwedd Evans. According to Ancestry.com, mae hi'n blood relative i'r actual blodeuwedd. So nath hi newid ei enw I blodeuwedd. Beth yw enw go iawn hi te? Sharon. Blodeuwedd. Be allai ddweud am blodeuwedd? Mae ganddi 2 Fiat 500. Mae hi di perfformio ar y West End! Glywais I bod mae hi di cael fling gyda'r one and only, Osian Candelas. Mae hi'n gam dreiglo. Nath I bwrw fi yn y wyneb unwaith. A'i graster up. O, haia, Rhyng-Gol cyntaf? Yeah. O, lush. Y Prifysgol Aberystwyth yn siait. So ti'n cytuno? Y Prifysgol Aberystwyth yn siait? O ble ti'n dod, Cyw? Caerdydd. So, os wyt ti'n dod o Gaerdydd, pam wyt ti'n swnio fel gog? Elin, ti'n meddu jyst gofyn pobl pam wyt nhw'n swnio fel gog? Reit, so, dere gyda ni penwythnos yma. Ar dydd Sadwrn ni'n gwisgo di. Cyw Prifysgol Aberystwyth, mae fe'n stonkin. Beth yw stonkin yn meddwl? Stonkin! Gair slang maen nhw'n defnyddio yn y Rhondda. O, ond dwi yn Prifysgol Caerdydd. Nid rhagor.